Hanjeuet bong kemong. Mai dong pakai hanjeuet bong. Hai droeneuh, malém neuh. Ma pakai malém lôn. Hai, nan jak bak dayah. Lôn kuteupeu jak bak dayah. Kah ho kajak baroe limpah. Ho kajak baroe. Lam guha dah kayôh. Mang kemong. Hana mama. Ka teumanoe ju meunan, lé ka teumanoe ka beukapan tu, teumayang. Kujak dong tu, teumayang ramé-ramé. Teumayang di padang kakah nyoe. Ka kemong dong hanjeuet, kemong hanjeuet ke, idong jeuet, pakan kajak beuet nyoe. Kutinggai kemong nyoe dalam rumah. Nyang meunan ju ibadah. Oh, mang kemong, kemong kemong, neubantu. Ah, meunyoe bantu jeuet. Jinoe lôn kubantu bak teumanoe yah kah, kubeukapan yah kah. Tapi kah kabantu lôn jeuet. Kotak bantu ibu tak keumpoh lam dah. Pat na kabuet taroe ka kutau padé di rumoh. Guni-guni empat yo kacok di lumpui lôn kupreh padé di rumoh. Meunyoe meunan kakoh padé lôn hektar, kuteumanoe yah kah, kubeukapan, kuteumiyueb. Uma geumoh hase, meunyoe hana hase, kupeupah bak moto, kumukoh, kuyue koh bak moto. Nah, mungken kan sekitar 1 juta. Nah, ka bayeue 1 juta. Hana péng, Teungku Imum. Hana péng, ka tu ka teumanoe keudroe. Kan Teungku Imum hana kureueng lé, Teungku Imum. Meunyoe peureulèe beukureueng, ka ba pador sumir. Kadang 70 ribèe ka jiboh pi. Mana, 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 mana. Mana kureueng bacut? Kureueng bacut, 600 ka jeuet. Dia. Engkau teumanoe yah kah? Kan mangat that buet teumanoe payah taluek lam punggong. Nyoe ubena yah, nyoe ubena teuyoe lagam mandum jaroe Teungku Imum lam punggong nyoe tu. Maté-maté. Untung maté-maté sagai kilo. Kadang sagai ayo udeb, jiduek Teungku Imum dapat. Kan gèt teuntèe paih that punggong tapi. Lalu meukurap, udat lé, hana boleh. Beudah Teungku Imum jak teumanoe. Jak teumanoe mumat jaroe leubeh kureueng, sabe leubeh kureueng ngon Teungku Imum. Hanjeuet lé Teungku Imum, lagèe lôn peugah laju. 500, 600 ngon teumanoe. Deungon lé namiet, manyang teumanoe, teumanoe mantong. Mampu kapan, kapan, tambah awai teungoh. Berarti tujoh teungoh, ka lheueh beukapan. Man, seumayang? Seumayang, jeuet nyan dak nongkrong jeuet. Berarti 800. Kiban lom ibu, 800, nyang tanong, tanong keudroe. Nam nyang jak lôn-lôn kuburan nyang koh baca lagi, tambah 100 tu. Oh, hai, ibu, ka baca keudroe. Aku jok 900, ibu. Nyan samadiyah, ibu, samadiyah simalam 100. Lhèe malam kujak pakat 300. Nyang meunan jumlah mandum 1.200.000 nyang ka full, mulai teumanoe sampai teumadiah. Kan mangat that lôn lheueh mugreb kukarat, seumayang mugreb meuratéb, han kuteumeung bu, han kuteumeung pajoh, kuyak plueng rumoh kah, kuyak baca samadiyah dia tu. Toh keunan peugah keuneuk bi keu lôn. Abeuet timphan keu lôn, lôn igoe ku igoe palsu nyoe. Ka beuet itée saboh glah, idong mamèh hana keunong lé diabetes. Aku ajak bakang ngon ié putéh bak jeuet bak samadiyah tu ya ka 100 boh. Hana, 100 ribèe beli. Mana saya bilang? 300. Hana kureueng lé kamoe, hana kureueng. Nyan meunan. Oh, pakon Teungku Imum tanyoe hana lagèe nyan? Gèt akai Teungku Imum droeneuh. Nak meukai Imum lagèe apa droeneuh? Nyan keu jeuet peuingat keu Teungku Imum, nyoe puasa ukeue. Teuka jak sigoe-goe teubiet u kutée Meureunoe, teuka bloe kueh, ka bloe cindoi, ka bloe beuleubeh. Meunyoe cindoi lhèe boh, ka bloe, ka bloe limong, dua boh ka jok Teungku Imum, Teungku Imum, leupah cindoi, Teungku Imum, ngon buka puasa. Peuingat, nyang ureueng lhok punggong tu, nyang maté. Bloe kueh, empat Teungku Imum, 10 krek kueh, 10 neuka aneuk nyoe. Peuingat, hék that Teungku Imum. Aneuk nyan teuka bloe ija krong, ka bloe beuleubeh, empat Teungku Imum ija krong, siôn ngon ija seumayang tarawèh. Geutanyong Imum, "Man lôn kajak kah hana kajak?" "Lôn malam lhèe poh sa kujak." Pang lam ureueng nyang keudua nyan. Bloe ija teuleukom beuleubeh siôn nyang pang Imum ija teuleukom. Geutanyong Imum, "Lôn hana kujak teuleukom malam." Peurumoh nyoe. Nyan meunan beuingat. Tapi kon nyang na teuingat ureueng keu Teungku Imum pajoh breueh fitrah. Nyan nyang na teuingat. Teungku Imum na geucok breueh fitrah leubeh dua arèh, mupèk-pèk lam saboh gampông, rencana putroe Imum. "Imum, meunan pajoh breueh fitrah." Breueh Imum dah leubeh lhèe arèh, dua arèh, 30. Labu ureueng saboh gampông. Bèk nyan lé ka seumike pak anggota dewan nyang ka pajoh miliar, bupati nyang ka pajoh miliaran. Jih ka putroe, bèk Imum lam gampông nyang dua arèh breueh ka, ho, ho, ka lé kujang. droe Teungku Imum. Maka beuingat keu jasa Teungku Imum. Meunan cit keu ureueng seumeubeuet, ci deungoe. Sidroe ureueng agam geumeukawen ngon sidroe ureueng inong. Droeneuh ureueng inong ka na lakoe. Tugaih peurunoe droeneuh nyan bak soe wajéb? Peue bak ma ngon yah, peue bak lakoe? Bak lakoe. Ho lakoe eu peurunoe peurumoh. Utang kupeurunoe Teungku, bèk neuk peurunoe komputer keu peurumoh, kon nyan wajéb. Bèk gadôh neupeurunoe neubalah-balah WA bak peurumoh. Peue cit neupeurunoe? Peurunoe fardhu ain, cara meusuci, cara tôb aurat, cara tueng ie seumayang, cara manoe junub. Bèk sampai manoe junub doa nang bu. Kok sayang di na ureueng meunoe dan manoe junub nyoe. Geucok ie ka geumat ie lam timang. Geumat ie, geumat dua tu. Geumat ie, teuneuk beuet, teuneuk kheun, Allah. Allah Rabbi ka dua tu. Siap ni. La ilaha illallah. Allahumma laka sumtu wa bika amta, doa buka puasa. Buka puasa. Peurunoe doa manoe junub. Peurunoe cara manoe haid. Peurunoe cara manoe nifas. Peurunoe cara puasa ukeue. Nyoe ukeue puasa, itu tugaih lakoe peurunoe-peurunoe. Seulama gohlom geupeurunoe peurumoh, lakoe nyan sabe-sabe meudosa. Artinya sidroe ayah na aneuk, peurunoe aneuk wajéb ateueh ayah. Peue geupeurunoe, lagèe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, kiban cara rhah ié, kiban cara rhah èk, kiban cara tueng ie seumayang, peurunoe. Peurunoe cara bacaan seumayang, peurunoe. Pokok jih peurunoe nyang wajéb-wajéb, puasa, jak haji, peurunoe bôh jakeuet, peurunoe bak aneuk tugaih ayah, peurunoe keu, seulama ayah nyan hana geupeurunoe keu aneuk, seulama lakoe nyan hana geupeurunoe keu aneuk, lakoe nyan sabe-sabe dalam meudosa, ayah nyan sabe-sabe dalam meudosa. Hareuem jak u laén. Hareuem duek bak keudè kupi, duek meujeuem-jeuem, kareuna aneuk hana peurumoh. Aneuk hana peurumoh, hana geupeurunoe. Hareuem. Jangankan geumeujaga, geujak woe u rumoh, geujak éh, teungeut, lam teungeut geudosa. Nyoe payah peugah bak ureueng. Geutanyoe nyang na tateupeue peugah tuléh bak Facebook, na ureueng lagak teungku-teungku nyang tuléh bak Facebook, sigohlom takada seumayang peureulèe, hareuem seumayang sunat. Bèk keunan ilèe surah hai teungku limpa. Ho laén peukeu ilèe, sigohlom takada seumayang peureulèe, hareuem duek bak wifi. Sigohlom takada seumayang peureulèe, hareuem meu'en pulsa. Yeh, bukan hareuem bèk, hareuem seumayang tarawèh. Tarawèh dan ureueng, meugreb ka ureueng gara-gara nyan. Apa lembunya langsung tertulok. Memang surah lagèe nyan, tapi bèk keunan ilèe umum peugah surah. Nyang laén, meunyoe meunan sidroe ayah hana geupeurunoe aneuk, nyan jak mita raseuki geuh. Seukadar geupajoh mantong geumita. Meusi meukat, geumeukat bak keudè. Gobnyan siuroe keubutuhan gobnyan lhèe 200 ribèe. Meusi na péng 200 ribèe. Sép geupajoh mantong. Sép. Meunyoe meunan meukat, asai ka na péng 200 ribèe, kunci keudè. Hanjeuet lé meukat tu. Woe u rumoh jak peurunoe aneuk. Nyan dua. Hanjeuet trok uroe-uroe malam hana trok keudè meujaga, hana mita péng beukaya. Aneuk tan peubuet di rumoh, peurumoh tan peurunoe dosa. Nyan han éh, nyan éh lam neuraka deungoe. Meukiban cara teungku, nak jeuet mita raseuki uroe malam, cok peurumoh yue jak u dayah. Cok aneuk jok bak teungku. Geupeubuet lé teungku ka jak geutanyoe, hana payah lé tapeurunoe peurumoh teuh. Meunyoe tanyoe muphom ka tapeubeuet keudroe di rumoh. Droeneuh ureueng inong singoh teuh na lakoe, peugah bak lakoe, "Bang, neupeubeuet lôn nyan." Geuhôi lakoe, "Peubeuet kah meudroe hanjeuet." Meunyoe droeneuh pih hanjeuet, ya tajak u dayah. Geuhôi lakoe, "Meunyoe kujak bandua tajak, lôn hana soe mita raseuki, tajak aju gata." Jak peurumoh bak dayah, geuteumeubeuet lé abah inoe, ka glah droeneuh lakoe urusan ngon peurumoh. Neujak jok aneuk keunoe u dayah, ka glah droeneuh ngon aneuk, artinya droeneuh hana payah neuéh lé lam nuraka. Nyan, gèt akai teungku peue hana? Gèt. Nyang beungèh keu teungku, pak duda. Baki. Nyang hamé kalon teungku. Keu jengkeue. Kah ma keuh. Ma kah kamoe peubuet. Peurumoh keuh seumeubeuet, geupeuteubiet kah lam nuraka. mati, Teungku. Hukuman mati atau hukuman seumur hidup. Meunyoe hukuman mati, jipeudong, jiikat, jitimbak, maté. Atau hukuman seumur hidup. Meunyoe itamong, watée itamong umu 30 thon, sama dengan 30 thon lam peunjara. Meunyoe roh umu 50 itamong peunjara, ka 50 thon, 100 thon lam peunjara. Udeb lam peunjara. Han. Di gampông lôn na padum droe ulôn maté lam peunjara. Lam peunjara maté ka susah beutôi. Peuteubiet manyét teuka. Nyan watée idrop nyan huköm buah, syam, ikheun lé habéh jaksa. Huköm ikheun lé jaksa, hukuman seumur hidup. Bum, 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 ikhob balek. Meusti 30 thon lam peunjara. Tacok péng 1 juta, tajak jok keu jaksa. Jaksa nibak péng 1 juta, neupeuteubiet siat. Neupeubeubaih aneuk lôn bék lé seumur udeb lam peunjara. Peuteubiet 1 juta. Hai. 1 miliar tajok mungken jipeukureueng sagai, hai peuteubiet cit. 2 miliar tajok mungken barô jipeuteubiet. Meunyoe meunan cit neukalon, jaksa trok 2 miliar jipeuteubiet droeneuh lam peunjara. Trok meureutôh juta teuboh payah jipeuteubiet droeneuh lam peunjara. Tapi teungku nyang seumeubeuet lam nuraka geupeuteubiet geutanyoe. Padum payah tabayeue keu teungku nyan. Nyang cocok, cit teupike. Bunoe tapeugah trok meureutôh juta peuteubiet lam peunjara. Peuteubiet lam nuraka, meusti tajok péng keu abah sibuleuen 1 juta mantong, bék tapeugah 100 juta. 1 juta tajok keu abah, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Cocok? Ha. Wah, han cocok, nyang kurang abah, han tabri lom lé tu. Tapi, ya. Nyang kurang lagée bunoe nungku beumuphom. Na neujak u blang neukeumeukoh, blek, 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 blek. Nyak intat padé dua boh umpang. Na neuteumeung péng uroe nyoe 2 juta sira neuwoe siap keunoe u dayah, nyoe péng 200 ngon neubloe bola lembu. Neujak u dayah sigoe-goe neuwét-wét, neu putah na sandio, nyak kheun cok sandio saboh keudè lôn bayeue. Bék musti geuhôi beurapat keudeh, rapat panitia, hai wali murid, peue akan tabangun, nyoe teunak peugah pageue, setuju, setuju. Tapi lôn gak woe. Sampai beutôi jangan tadi. Nyan meunan. Nyan, taeu peue nyang padub. Oh, taeu balée nyoe peureulée beuluwah, tapeuluwah. Nyan, droeneuh pih lagée nyan, hai mi meutuwah, ayah nyang berbahagia. Nyoe meunyoe teukeudi ukeue nyoe lam puasa, kadang aneuk miet nyoe na nyang hana jiwoe, na nyang tamong kalut macam-macam tu inoe. Nyan pih abah nyan cit, neujak u keudè, neubloe boh manok 10 boh, neucok limong boh neupasoe lam plastik. Sira neuwoe, nyi neuwoe, neurem honda, dan nyan neulhat bak pintoe pageue. Nyoe pat boh manok, hai aneuk meutuwah, hai kaba-kaba. Ka bagi-bagi nyan. Neubloe Indomie 10 boh, neucok limong boh, neulhat bak pintoe pageue, nyoe pat keuneuk u dayah, hôi kaba-kaba. Sira neuwoe siap neujak keudeh, neu keudè, buku nyang mungken neubloe, siap gulée-gulée blang neulhat nyan. Nyan meunan beumuphom, nyan barô. Abah geupeugah nyoe mandum, geupeugah nyoe cukôp that. Bék ingat nyan ada abah nyoe kon. Nyoe geudong-geudong nyang geupeugah nyoe kon ada abah. Meuninggai gobnyan di kuwi dong laén. Nyan meusti ka geudong nyoe, nyang bilék-bilék nyoe, geutanyoe makah lagée nyang beuet-beuet inoe. Na pernah abah jak inong bilék nyan? Ha. Hana, geupeugah salah nyang awak kah. Meunyoe nyan geupeugah keu aneuk geutanyoe. Droeneuh yah hai, hawa neuh éh, neujak neuh éh. Meunyoe nyan abah tukang peugah sagai, abah hai pai rumoh bui. Di puroh tapi gobnyan geuseumiké ulée, hék that pike keu dayah. Nyan, meunan geupeugah balée lagak-lagak, aneuk droeneuh éh balée. Meunyoe meunan hadirin berbahagia, nyoe keuh teumpat nyoe nyang ibeudôh cahya teumbus u langét. U langét. Ya, meunyoe meunan masjid, Ka'bah, Teungku mandum. Nyang keujeuet nyan mandum singoh jeuet keu keundaraan di akhirat. Di akhirat lagée Ka'bah geubunoe lewat ureuëng bak titi siratal mustaqim. Ilikot nyan teuk meuseujid tu, meuseujid nyang lewat bak titi siratal mustaqim. Jadi keundaraan di akhirat saban lagée keundaraan di donya. Na tom keundaraan di donya? Teubiet sigoe-goe neudong ibu reunong di. Tapak bak jalan Timu Medan Banda Aceh. Cit neukheun lewat keundaraan, cru lewat raya that, Kuda, Kurnia. Hi lewat Anugerah, cru Pusaka. Hi Sempati Star. Hi likot nyan Pelangi, PM Tok. Ada nyan, baru BA Tabiri. Likot BA baru Jumbo. Ada nyan baru Hiace likot nyan. Macam likot nyan baru Jetta Chevrolet. Ha, ada nyan baru becak heboh bah. Ada nyan likot nyan baru Honda, Zero, Scoopy, Nmax. Ada nyan na Honda ata Medan jih, saboh nyang model riba puluh, api-api. Di likot nyan baru ngon tepak tu. Jadi di akhirat, ada nyang ureuëng tuan. Cru lewat Ka'bah, di titi siratal mustaqim, di lewat dulu. Ada nyang likot nyan ka meuseujid. Meuseujid. Meuseujid ka tidong-dong bak titi siratal mustaqim keuneuk lewat. Geukheun malaikat, "Meuseujid, meuseujid, lewat, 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 lewat." Itu bang meuseujid, hana teuga ilée. Supir ka lom na. Man soe supir? Imum Syik, Imum Syik. Di Imum Syik geukheun lom, nyoe supir sa ka na, supir dua ka lom na. Soe supir dua? Imum gampông. Leubeh supir dua ka lom na, Imum Syik ngon Imum gampông geukheun lom. Keuneuk ka lom na. Soe keuneuk? Bileue. Tukang buet cicak. Bileue ék ju, nyan baru ék bileue ku. Nyang keujeuet bileue, i donya sang gokek nan bileue kan. Pasti tanyoe meukawen, kungsi kamoe ka teungku-teungku meukawen, ngon soe meukawen? Ngon aneuk Imum Syik meukawen, meuhi bangga kan? Ya, aneuk Imum Syik meukawen. Pi tanyoe ngon soe meukawen? Aneuk bileue. Tang-tang bileue cit hana gét, padahai di akhirat singoh ihôi lé meuseujid. Bileue ék. Ahli nyan soe lom ihôi lé meuseujid, ureueng bantu meuseujid nyang bloe keramik, nyang bloe bola lampu, nyang bloe kipah angén, mandum ureueng nyang wakaf tanoh keu meuseujid. Kabeh ék mandum, ineuk beurangkat meuseujid, rupanya na ureueng seutôp. Oh, oh, meuseujid, meuseujid, lôn sidroe teuk, lôn sidroe teuk. Idéh meuseujid, droe teuk Pak Geumbong. Beutôi ureueng nyan lé teumpéng kah meuseujid, oh, sipeue ngon kah. Idéh meuseujid, hantom deuh-deuh agam meuseujid. Beutôi, na, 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 watèe jak tuek sampai buka meuseujid. Geujak meuseujid karena WC kan meuseujid. Maka singoh meuseujid lewat. Akhirnya ikut nyoe dayah-dayah jeuet keu kendaraan ku. Ha, wasail. Maka apa yang terbuka dalam dunia nyoe wasail untuk akhirat. Cung lewat dayah. Nyoe lam dayah. Abah itu dubang kau. Ya, baru. Tengok-tengok yang samping dayah pernah wakaf tanoh. Abah, lôn tengok. Nyoe tu di neraka. Ya, wasail. Nyang keujeuet mandum jikuasai. Silop nyang neusôk, nyang keudroe silop, neusôk silop nyan ho neujak. Silop nyan jeuet keu saksi di akhirat. Jak meuseujid. Beugadoh lé meuseujid silop nyan. Bèk ya beugadoh meuseujid. Bloe silop beumeuhai jak meuseujid. Gadoh beuipeue. Pakon silop nyan singoh jeuet keu saksi. Ini silop, nyoe silop nyoe lôn, nyan pulan lôn, lôn jak-jak meuseujid nyan lôn. Ie saksi lé silop. Nyang kurang silop meuhai atau jak meuseujid. Ita kan beusilap putôh jak meuseujid, tapi nyang udah dibilang teupeu tu. Beusilap geuh, singoh lam di akhirat ngon silap geuh. Ya, kamoe teungku-teungku nyang dakwah bloe moto, jak beudakwah. Nyang pun dah moto-moto juga saksi di akhirat. Iya, saksi di moto, ibu kaya saksi, mungkin moto-moto, moto kaya macam di datang syuting, go ahead, oh, go ahead. Bukan, saya kagak kenal tu, kan. Meunyoe na hadirin nyang berbahagia, nyan keuh, alhamdulillah, bahagia that geutanyoe gampông geutanyoe, nyan gampông Busu nyoe, rupanya na pesantren, na rumah aneuk yatim, na meunyoe na meuseujid luar biasa. Maka malam nyoe, tasambotlah geutanyoe nyang na lam dayah, taperingati atau tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue nyang harus tapersiapkan menyambut Ramadan. "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatun kulluha Ramadan." Andai kata jiteupeue lé umat lôn kheun Nabi, peue na keulebihan lam Ramadan, sungguh diinginkan setiap tahun menjadi Ramadan. Artinya, bèk na buleuen laén beu-Ramadan mandum. Peue persiapan geutanyoe menyambut datang bulan suci, rupanya lagèe geutanyoe jak u tanoh suci. Ureueng jak u tanoh suci peue persiapan? Péng, eh? Beuna péng karena geutanyoe hinoe tabeurangkat keudéh, kecuali ureueng di Mekah, hana payah péng lé jika sampai rumoh. Ka'bah. Geutanyoe hinoe tanyoe jak u tanoh suci, meunyoe meunan peureulèe péng. Nyoe harta nyang tapeusapat nyoe teungku beusuci. Maka meunyoe harta hana suci teungku, troh keudéh haji meuramah teuh. Na ureueng teungku hana gèt harta geujak u tanoh suci, troh keudéh cirét geuh. Nyang agam-agam cirét. Hana pre-pre cirét, cirét ya, cirét. Urusan nyan, nyan lam WC, nyan teubi-teubi. Cong, kunen ni teubi, ka geublender jus jeruk nyan. Utamong di dalam kama ya, duek lé si adu, ka sakét pruet, geuprung di dalam, cung, ka ijo, ka wortel duek, ka boh apel teuma. Nah, nyang ka trép duek nyan ka klan pakai jibit ka putéh, jibit. Rupanya ka jus iman hak nyan. Cirét. Péng harta hana beutôi. Sidroe ureueng inong geujak u tanoh suci karena harta hana paih, trok keudéh meuhalangan tapi-tapi. Tapi-tapi meuhalangan. Asai ka geujak meuseujid, Masjidil Haram ka trok lé halangan. Aku leleng ngon pampers baru. Sampai woe leleng ngon pampers. Ka gob ka siap bungkôh-bungkôh dah keuneuk woe, baru hana lé halangan. Na tempo saboh umpang habéh. Teutrok keunoe gampông itanyong lé gob, "Kiban hajah?" "Alhamdulillah hajah sehat, hajah." "Alhamdulillah. Kiban Tanoh Suci?" "Oh ma, ya Allah, kok tunang lôn. Ah, lôn beutrok sigoe teuk. Alah, hana buah, hana awai, hana pat." Ka brat geutanyoe lé ureueng kiban cara tatawa ka jauh, ma, nyoe peugah bak droe, nyoe ciri até lôn bloe Arab. Ciri ureueng ma. Brat lom nyoe, nyoe cilak, nyoe cilak até Arab. Nah, rupanya apa yang kenapa? Kadang-kadang trok udeb nyang model sisat. Bang geutreun kapai sisat, kok sayang dia. Geumat jaroe peurumoh, geuhu ju peurumoh. Di peurumoh geu-eu keunoe, geu-eu keudeh bantuk arak kadang geu-eu nyoe. Geukheun bak peurumoh, tinggi, tinggi, tinggi. Jangan jak tahu, rupanya ikan nyan-nyan di baru jak. Geumat ju peurumoh, geutarek ju puléh lam kawa ramé, geujak lé toh na geu-eu likot, bang paling likot, hana deungoe. Peusisa itu. Ya, geu-eu awak Inggris, awak India, awak Pakistan, macam dunia, awak Arab. Keuneuk tanyong hanjeuet deh. Hanjeuet bahasa. Meugeudong di neudong keu mak peurumoh hata awak. Kau peurumoh hata awak mana tu hari ya? Bukan dong kan tu hari ka apa lo nyoe. Rupanya guru awak Arab nyan sidroe. Ingat keunan geujak-jak bak dakwah, teungku na pernah geupeugah-peugah bak dakwah, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Ingat guru dari tunjuk jalan bak ureueng nyan. Siratal mustaqim, jalan yang lurus. Keuhai jaweueb Arab. Awak Arab. Ureueng jak lé. Di awak Arab, watèe yue teungku, karena di kau, keunoe jak lé. Ijak aju, geupike geuh nyan jeuet di basa Aceh. Padahai kon, karena itu jaroe meukaut, keunoe. Ijak aju awak Arab. Watèe ijak, itanyong lé awak Arab. Ma. Ma bahasa Arab apa? Geupike geuh nyan basa Aceh. Watèe ikheun ma, beutôi bèk mama na. Geureuga meunyoe tu, tumbok kayak rumah. Dilakèe tumbok awak Arab, awak Arab, beutôi apa dah? Ya, awak Arab kadang-kadang. Geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geutanyoe jalan nyang beudôh. Dah awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya, awak Arab dah. Geukheun lé ureueng, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Itu lé, amin. Eh? Hana fungsi, harta hana beutôi. Meunyoe meunan tanyoe jak u Tanoh Suci, ci deungoe. Hai. Yang pertama, harta beusuci. Yang kedua, até beusuci. Até beugöt. Na ureueng harta göt, trok keudeh até brôk. Na ureueng meunoe geuseumayang hai meuhai, nyoe keu peugah pura-pura dalam peugah. Na sidroe ureueng inong, watèe geuseumayang, i sampéng awak kulét itam. Awak negro nyan, cukup itam awak nyan. Ilôn kupike lôn itam lôn, watèe kudong i sampéng awak nyan, meulét-lét putéh lôn. Sebab na itam jih. Inoe ya ceh itam lôn, teuh awak lawan putéh lôn. Ilôn paléng kureueng tapak putéh jih, tapak-tapak jang lôn. Di awak negro nyan, watèe seumayang, rupanya sampai ureueng inong nyan. Ureueng inong nyan paih geuseumayang meunoe susah geuh, bak sujud, Allah. Watèe geusujud, rupanya awak kulét itam nyan mubèe han bui bacut. Mubèe kho. Bèe rugoh awak nyan. Di ureueng inong nyan watèe geusujud, teungku, karena mubèe, geugeusé bacut. Geugeusé ulèe geukeudeh. Ha, meugeusé bacut bak geusujud. Rupanya gara-gara geugeusé nyan, mubèe nyan teungku sampai geuwoe, hana pernah hana beda-beda mubèe. Geucok minyeuk angén, geuupi-upi bak idông, hana gadôh-gadôh bèe, ka mirah idông lagèe boh jambèe. Ka dua uroe hana gadôh-gadôh bèe, ho-ho nyang geujak bèe kho. Meureumpok teungku, geutanyong bak teungku sidroe, "Teungku, inong peue jeuet hana gadôh-gadôh bèe kho bak idông ku, ka mirah idông-idông ka hu kadang." Geutanyong lé teungku, "Man peue keujadian droeneuh?" "Oh, meunoe, watèe lôn seumayang lam Masjidil Haram, watèe na ureueng kulét itam nyan mubèe bacut, lôn geusé bacut. Nyang keunan saudara." Meukiban cara, gisa keulai lam Masjidil Haram, jak seumayang dua rakaat, meulakèe bak Allah beugadôh bèe. Geugisa lom keudeh lam Masjidil Haram, lheueh geuseumayang geumeudoa bak Tuhan, geumeujanji bak Tuhan, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe gadôh bèe bak idông lôn nyoe, eunteuk malam lôn seumayang tahajud dua rakaat." Lagèe teupinah gadôh, aneuk até nyan ka. Meunyoe meunan harta beugleh, até beugöt, nyan syarat nak geutông doa. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab Matan Arba'in, kicok kitab lom deuh, kitab Matan Arba'in, sidroe aneuk miet muda idong lam padang pasir. Iba jaroe uroe, oi, kamoe keureupeu, iruoh ka teuka ro, kamoe curok-curok. Lam uroe tutong iba jaroe meudoa, "Ya Rabbu, ya Rabbu." Oh Tuhan, oh Tuhan. Rupanya geukheun lé Nabi, doa nyang muda nyan hana geutueng lé Allah. Nyan teukeujot sahabat. Sebenarnya Allah geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Talakée bak lôn, lôn tueng, kheun Allah. Allah na sifeuet malée. Allah na sifeuet malée. Na teupat malée Allah? Allah na nyang malée keu geutanyoe. Na teupat malée Allah? Di saat geutanyoe tameudoa bak Allah, watée talakée bak Allah, "Ya Allah," watée tameulakée bak Allah, beutôi cara meudoa, meunyoe hana geutueng lé Allah, Allah malée. Maka Allah paleng galak keu geutanyoe, harok that Allah keu geutanyoe, beujeuet tameulakée. Ya, nyoe keuh beda that geutanyoe. Geutanyoe hana galak ureueng galak meulakée. Ya kan? Allah harok keu geutanyoe beugalak tameulakée. Geutanyoe manusia hana galak ureueng galak meulakée. Pernah meusti kamoe agam nyang muda sama rukok ngon cupéh ngon, tokok bak. Tokok bak. Nyang takadeuh jih dipu nyang teucok rukok nunggu nyang cit lam dari patu teutak. Bantu jih tokok bak, hana rukok. Hana, hana, itu hana tiba, hana, itu tiba, itu tiba. Dari hol dari patu teutak. Ingat, cak galak meulakée. Geutanyoe jangankan gob, teungku mumak tuan geutanyoe galak meulakée hai tu. Kata trok nyan, dua tiga du, tu nyan cakap lakée dah, biar lakée dah. Mana beri, kata trok kena cakap, beri dua deh, beri dua. Kata apa dah, ada beri galak meulakée. Tapi Allah galak, aku yang galak meulakée. Rupanya Allah tu lakée, malu lakée. Maka yang baik lu lakée, maka pun Allah. Rupanya aneuk muda nyan teungoh meulakée. Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Teukeujot sahabat, geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Nyan, nyoe peunghalang doa. Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Fa anna ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem. Ata nyang ijép wa masyrabuhu, ata ijép hareuem. Wa malbasuhu, isôk hareuem. Ghudhiya bil haram, jidroe ngon hareuem. Fa anna yustajabu lahu. Kiban doa nyang geutueng lé Allah. Rupanya meunyoe mantong meulabô ngon hareuem, doa han geutueng lé Allah. Allah. Nyan. Na oknum pejabat ngumpul bayang. Bayang apa? Doa bak Allah, beuseulamat iman ya Allah. Bukti Allah, beuseulamat iman. Tidak periksa lam pruet nyan, péng aneuk yatim beutumpôk. Péng inong balée beutumpôk. Péng dayah geudeungoe lé gobnyan. Ata meuseujid, abéh geurahot mandum lam pruet. Beuseulamat iman. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." "Fahsin batnika minal haram, wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peukosong pruet, peugléh tuboh daripada dosa. Pruet beusoh daripada benda hareuem, bék pajoh hareuem. Tuboh bék meulabô ngon dosa. Nyang meunan cara barô geutueng doa. Tanyoe rumoh bagus stainless. Moto dua boh itu. Rumoh dua tingkat. Ma ayah dalam rumoh meudoa, "Ya Allah, neutueng lôn sebagai hamba. Kutamong syeuruga." Aji tanyong rumoh nyan teupo. Rumoh ibu gala aneuk, aneuk nyan pat cok péng. Aneuk droeneuh bak peue keureuja? Aneuk lôn peue hana keureuja teupeu. Hana keureuja teupeu, peue keureuja that péng. Peue muphom tugaih duek telepon, telepon geude, telepon péng. Peue tugaih jih? Di muka ata nyang hana deuh, pokok jih. Oh, SS deuh. Oh, rumoh leupie nyoe. Ha, teubiet lah rumoh nyan, rumoh abéh nan deuh. Mah aku jak aku, bak meunasah nyan deuh. Ideh bak meunasah, ya Allah, deuh. Peugah bak aneuk, aneuk. Rumoh nyan, rumoh hana gét, aneuk. Péng sabu-sabu, péng korupsi, aneuk. Péng hana gét, ka pajoh, kacok, aneuk. Ka duek ka lam rumoh nyan, kudoa, aneuk. Saban that, dengan ni kudoa, seumayang, kudoa, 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 kudoa. Nyang mana rumoh nyan ka duek juga, aneuk meudoa. Mai droeneuh ho neujak, mak, aneuk kudoa, aneuk kudoa, oh, pokok jih ho kujak, kujak. Ku duek meunasah, aneuk meudoa, meunasah, péng hana ureueng. Oh, takheun maté, teunong juga takon mata. Daripada bak rumoh nyoe aneuk meudoa. Nyang ka jikheun, pat jikheun. Rumoh raya pakai até dalam rumoh. Ya, dah medali hai. Nah, mana? Cara meudoa na cukup penyebab-penyebab doa. Padahai doa nyoe cukup ada kala geupeuawai donya geubri, ada kala geutakhé akhirat doa nyoe. Na kala geutakhé, ada kala doa nyan geutuka lé Tuhan. Teutalakée nyoe geubri jih Tuhan, na Teungku, dah nyang leubeh gét bak Tuhan. Tapi na doa cit nyang beuna syarat Teungku ngon geutu. Na syarat-syarat. Jih na teumpat nyang tameudoa, na nyang watée-watée beudoa Teungku. Na mustajabah doa. Watée ban itreun ujeuen, nyang doa beulah Teungku Tuhan. Watée geunyok lôn ata uroe, watée mugrib, teungoh mugrib, barat mugrib, nyang doa geutueng lé Tuhan. Lheueh seumayang, doa mustajabah geutueng lé Allah Taala. Nyang doa-doa beulah geutueng. Ari nyan syarat meudoa beuna seumayang, beumeuhadap kiblat. Meudoa bak Allah, Teungku, cara meudoa cit dua lé lôn. Nak tameukarat nyan? Cara meudoa bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan dan bék teupeurinci that meudoa. Bék meukoh that, meupatok, meupéto that na, na doa. Meunoe cara, cit ureuëng meupéto that ngon Tuhan, meukoh jih doa, meudoa bak Tuhan, meunoe nyan jeuet doa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ju, ya Allah, lôn hana upah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Anjir. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Teungku, hana peugah, hana upah sapeue lé, droeneuh leubeh teupeue, neubi ju." Al-Fatihah. Tuhan teupeu, geuteupeue. Tapi Allah keuneuk deungoe peue nyang talakée. Peue nyang talakée. Ya kan? Ha, keubutuhan tanyoe peue? Allah ya. Maka peureulée beupanyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Oh, peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana," meunyo ramé teuh. Oh, peureulée beukaya, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina." Neupeukaya lôn. Oh, peureulée Teungku beumudah rezeki, "Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Udah peureulée. Oh, peureulée peurumoh beugét, Teungku, aneuk-aneuk beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Peureulée aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas shalihin." Meunyoe meunan peugah bak Tuhan, bék, "Ya Allah, Teungku, neubi ju." Al-Fatihah. Nyan meukoh ngon Tuhan. Nyang keudua, bék teupeurinci that. Halôh that. Nan doa? Kamoe hai ureuëng meudoa, ureuëng meudoa. Artinya halôh that dalam doa jih, kon halôh dua tu, meunoe meudoa. Ya Ilahi, bila ke rumoh Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi keu kupeugét rumoh limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeunila bak dama. Alheuh nyan di dalam beuna TV merek LCD, beuna AC merek Toshiba. Alheuh nyan Honda merek Scoopy, moto merek Toyota. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah. Bak glah beumeutuléh mama papa. Ya, Laura. Keucang ngaco. Rumoh limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeunila bak dama, TV merek LCD, AC merek Toshiba, Honda Scoopy, moto Toyota. Bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan sampai Allah Tuhan. Jadi peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh, ya Allah, beuraya, beuleungkap asoe dan segala fasilitasnya." Aja meunan, bèk peugah deh. Nyan hai mudah. Lakèe peurumoh bak Tuhan, lakèe peurumoh peugah ju, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, nyang putéh, nyang cantik, nyang tari, nyang salihah." Amin. Al-Fatihah. Tapi bèk ado, "Ya Allah, neubi peurumoh nyang putéh, badan beulangsing, jaroe beupanyang-panyang, mata beusayu, ya Allah, bak babah bu, babah bu, buet bak binéh bibi beuna ék lalat." Alheuh nyan peumiet lagèe boh manok gampông. Ban meuteumèe ka lagèe boh iték angsa. Ha? Oke, kena boh. Tengok ni. Ambil yang peugah kon-kon bak Allah, peugah ju. Droeneuh nyang, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang tampan, nyang saleh." Ya, itu betul. Nyang lagak gèt akai, ya Allah, beusaleh, ya Allah, beuasoe syeuruga. Amin. Ya, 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 amin. Nyang keupeuleuh-peuleuh. Ini nyang lawa juga dia. Saya dah peugah keu lakoe, amin. Aduh. Meunyoe meunan buka. Apa tu cerita? Ah, meunyoe meunan, harta beugleh, Até beugléh dalam rangka tasambot datang bulan suci. Kan itu suci. Meunyoe meunan cit lam kitab, cit tanyong bak abati, cit tanyong bak abah, ureueng nyang beuet manyang-manyang. Ubé na kitab nyang tabeuet, mulai matan Taqrib, Bajuriyah, Mahli dan sebagainya, mandum bab pertama peue bab? Bab taharah, ya kan? Taharah berarti suci. Artinya, artinya suci, Bu. Suci tuboh, suci até. Maka geukheun lé ureueng awai, buleuen Rajab peugléh tuboh, Syakban peugléh até, Ramadhan ngat gleh nyawöng, ngat modal tawoe bak Allah Taala. Dan beugléh. Teuma tanyoe peue nyang peugléh-peugléh nunggu dosa. Peue dosa nunggu, dosa nyang menyangkut jaga bunoe harta teupeugléh. Artinya, tanyoe udeb nyoe dua macam. Cit deungon dua udeb nyang karabeh. Hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan geutanyoe dengan Allah dan hubungan dengan manusia. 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 Nyoe nyang meuhubungan dengan manusia nyoe nyang hék. Peue hubungan dengan manusia? Nyan, untuk tasambot Ramadan, nyang pertama tanyoe bèk na dosa deungon ureueng chik. Nyang ureueng chik beutôi dah. Nyoe nyang jeuet that. Dosa ngon ureueng chik. Sebab ridha Allah fi ridal walidain. Ridha Allah pada ridha dua orang tua. Sukhtullah fi sukhtil walidain, dan murka Tuhan pada murka orang tua. Nyoe keu modal nyoe jak beuet. Tajak beuet barang kapeue buet nyoe, nyoe beuna ridha ureueng chik. Malém geutanyoe ka ngawab tabeuet. Meunyoe malém ngawab tabeuet, ci jak u Arongan, ci jak u Tanjongan di Samalanga, dubna jai ureueng beuet. Ci jak bak dayah Mudi Samalanga, dubna ureueng beuet. Bak dayah Waled Nuh, dubna ramé, bak Abu Kuta Krueng, bak Tumbin Gang Bladeh, meuribèe ureueng beuet. Tapi cit kadang padum droe ureueng nyang na malém. Takira item malém mandum ngawab keu beuet. Kenapa pedang dayah nyoe ya, Cek? Pasti Samalanga nyang mandum, Samalanga nyang tuduk murit Samalanga. Meuribèe droe ureueng Samalanga. Meuribèe droe nyang mandum malém nunggu dayah kena ot pada pedang. Kena ngomong-ngomong dayah trok Malaysia ni. Nyang kena tamahan miet dayah Bangladesh, Bangladesh nyang ureueng lahé bae. Inan tak perintah bak Abu Kuta Krueng, inan na ureueng meusiribèe tengok. Namun nyan malém ngawab beuet tu lagèe bak bunoe, ada tu bunoe bak dayah, dayah meululung ju. Tapi ternyata ka ngawab beuet tu. Ngawab beuet cit le penyebab-penyebab, antara lain ngon doa ureueng. Ya, nyan malém tu. Nyang keujeuet teuh jak beuet kan, beuteuka jaroe ureueng chik bunoe, eh. Ha, beuteuka jaroe mak. Mak, com jaroe. Bila peureulèe bèk peuleueh-peuleueh, Mak. Neumeudoa keu lôn, Mak, beumalém, Mak, beuh. Geuseuôt lé mak kajak ju keudeh. Beumalém keu. Nyang baru tajak. Leubeh-leubeh tanyoe uroe nyoe nyang ka tuha, nyang na mak teuh ka tuha i rumoh. Nyang tanyoe na ureueng chik teuma teuh, droeneuh nyang na ureueng chik kôb laba. Ilôn manyak kon deungon ureueng chik. Manyak bukon ka hana lé ureueng chik, bandua ureueng chik ka hana lé. Ilôn laba ngon ureueng chik, na ureueng chik dikui rumoh. Lagèe tanyoe na lam gampông ipeugah meuseujid. Gampông ipeugah, lam gampông nyan ipeugah meuseujid. Meunyoe gampông lam gampông peugah meuseujid, kok macam ureueng. Maka teungoh tameukab, nunggu syok tameukab, na laba ureueng nyoe. Nyang keujeuet tanyoe lam gampông nyoe na meuseujid, ku, peugah céléng di saboh. Peugah céléng, hana payah peugah lé panitia, peugah droe, peugah duduk dah. Syah tameugah uroe nyoe, na laba watèe seupôt tatrok keudè that tageura. Na laba uroe nyoe 500, tacok 5000, tacok 10.000, pluek lam céléng keu meuseujid. Nyan meunyoe ureueng muphom lagèe nyan, u ma ureueng raya peugah meuseujid, tatambe tu. Bèk tapreh gob pasoe, tapasoe keudroe. Hiburan nyoe kan céléng ipeudok bak keudè, ureueng bak keudè, meuseujid hana pasoe. Nyang pasoe ureueng laén, céléng sagai iduek bak keudè nyoe, padahai itu keuseumpatan. Siap lagot uroe nyoe sijuta neucok 100, pluek neucudok lam céléng. Nyan meukat droeneuh beureukat. Teungoh ipeugöt meuseujid neukeumeukoh lam blang neucok padé saboh umpang nyak publoe neucok meuseujid, nyan padé beureukat. Na tuah beureukat. Neumeuteumong péng 100.000 meusi, meuteumong péng 100.000 kamoe agam, bloe breueh saboh sak. Cok breueh nyan puwoe u rumoh, ipajoh lé aneuk, aneuk na seumayang, ipajoh lé peurumoh, peurumoh na seumayang. Nyan péng droeneuh 100.000 beureukat lheueh. Kan bak 1 miliar beureukat péng. 1 miliar neupuwoe u rumoh, ipajoh lé peurumoh, peurumoh tan seumayang, aneuk, aneuk tan seumayang, droeneuh tan seumayang, lagèe ipajoh lé rumoh. Hana makna. Nyan beureukat, tajak u blang takeumeukoh meukusa, nyang laén cit ka tapeubloe nyang dua boh umpang jok u meuseujid, nyan beureukat padé nyoe. Meunan cit meukat bak keudè. Ulang got uroe nyoe sijuta neucok 50.000 pluek lam céléng, nyan meukat droeneuh beureukat. Kenapa that tanyoe na ureueng chik? Meunyoe na ureueng chik di rumoh, kok mantong, kuban tawoe hék-hék siap. mak di padum na lam tika. Atau ayah tu, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat, ya, Mak?" "Ada nyang keuduek nyoe tu sehat, ku teuma." "Udah hawa, Mak." "Hawa apa nyoe dua sang hawa ku si kaméng." Oh, beutôi dah, Mak. Bèk jak bloe kaméng saboh, le that. Tak udah taplueng ju keudè, keudè ureueng kaboh si kaméng 5 ribèe. Kaboh si kaméng 5 ribèe lam plastik, tapo ju cit dua krek ban tajok nyan cit sikrek, pajoh siap, beutôi ju na. Tajok keu sigam keudè hai, pajoh barô hawa aku, pajoh hawa aku deh. Apa cit hawa na? Hawa aku martabak durian. Oh, keudè hujan lieu tajak, boh martabak kau. Bloe boh durian saboh, trok rumoh nyang pat martabak, nyang pat durian, teuh hawa. Alah, dua lé ku pajoh. Puci baron buka hawa. Hana hawa ku lé. Ma puci hawa lé? Hawa ku adé kak na. Sama ujeuen nyoe kak na hana keumadé, Mak. Oh, beuadé kak, dia datang kak la, anjir. Datang kak jual, dah bloe ju siang apa. Sikrek, di baju ureueng ka dua si meunyan, cret, geurasa. Laén keu tajok keu sinyak, kan? Tapi jok keu cocok, dah nyoe baju. Teungoh ka sakét dah, Mak, Mak. Peue hawa Mak droeneuh nyan? Hawa ku bak jambé meulaboh. Nyai duboh hék, di payah leutoh meulaboh lam jambé. Rap-rap sakét até, di duboh rap-rap rot takheun, "Mak, bosoh na hawa." Tapi bèk takheun. Tapi até rap lagèe nyan. Itulah nilai ibadah tanyoe. Bak hék geutanyoe, bak susah geutanyoe, nyan keuh inan rayeuk pahala. Cit meunan ureueng cit, tanyoe yoh manyak tanyoe lagèe nyan. Tajak bak khauri gob, bukan, bukan. Pok Muling. Picok Pok Muling, tacok dalam na. Pok Muling, mi, Pok Muling, saya banyak kan, numpang nyan. Baik, dek, jero. Picok dia, dek, kata ngapa yo? Kok mulo. Memang, kok baju, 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 baju. Kok mulo. Itu dah, kan. Tengok dia, mak ke. Nyan, tapeugah, kadang cit tapeugah dah. Mak tanyoe geuthok bajèe kôb lagak, geuboh gincu, geupeulipat nyoe blek keuneng, geuteungoh jeuem nyan. Siang di peuék, mak peuék watèe. Ka hana paih nyan, geuék keunoe ka raya, keunoe ka ubeuet, keunoe. Aku plueng udeb dapu bak rak, ya cok cenca geukhôb ngon cenca geukhôb, ka barô bukan lé keuneng. Oh, lheueh geuboh budak ka leungkap, lheueh geuboh gincu ka geusôk bajèe kôb lagak, beudôh jak jak ngon ayah tanyoe, ka talakèe jak tanyoe, geucok tanyoe syab geubangke, nguap tanyoe taduek ka taduek nyet lé agak, la ilaha illallah, han jipeutrok bajèe barô, meusiat ka taduek nyet. Ya, ni susah watèe keutimang ni. Kadang-kadang buka puasa cukup sayang. Ya, buka puasa lagi. Nah, hai, mak ni. Nong belangong. Awe. Nyoe tanyoe pulang keu Nabi. Cepat meuseujid ka azan, atau ka meuseujid. Ata nyang tudép buka puasa keunan. Eungkôt mantong lam beulangong. Ayah sideh teungoh, nyoe miet lagèe Nabi. Nah, deungon geucurong eungkôt. Can, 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 can. Meujan-jan pingan bu bak jaroe. Ikheun lé aneuk, "Mak, hana buka puasa, ka buka juga." Ka cok ié rhah jaroe keu ayah keuh. Urap, pak ateueh rak. Nyan lam situ, bèk ka boh situ-situ, ka boh lam kupe. Keu ayah keuh. Aneuk ka adék keuh, adék lam rumoh. Nyoe buka puasa. Pingan bunoe jemput deungon geucurong. Allah. Nanti dah kita ni beutôi goyang tu. Goyang alhamdulillah, ya, goyang rumah, ya, tu goyang. Ayo, dah klik. Sudah tamu? Ayo, dengan tamu. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rupanya tengah nyan syiar dia gede. Itu yang orang kasih ngam ya, dua krek, dua krek, dua krek. Tengah goyang nyan, nyan, puak, kan kata, tengok, la ilaha illallah. Ya, aneuk meutuah nyoe ka itoh. Aneuk mama. Na beungèh keuh? Na beungèh keuh? Aneuk mama, ka itoh. Geupeuduek pingan bu, ya arah. Untông hana geupeuduek pingan bu, geupeuduek ék. Kok susah. Meunyoe meunan beuingat jasa ureueng chik. Hai, padum droe ureueng chik nyan? Dua. Nak gadôh-gadôh bangai. Padum dua ureueng chik, nyang ci deungoe ureueng chik, nak katuri ureueng chik malam nyoe. Soe ureueng chik nyoe? Nyang pertama ureueng chik mak geutanyoe, nyang kedua ayah geutanyoe, itu ureueng chik nyang menyebabkan geutanyoe lahé secara adat u dunia. Ingat kan? Ya. Penyebab geuhnyan nilai cara lahé, hasil kerja sama mak tanyoe ngon ayah tanyoe. Alhamdulillah. Maka aneuk tanyoe. Hai, meusti jadi hana, hai, meusti jadi hana ayah tanyoe. Jeuet lahé jeuet? Han. Soe peugah han jeuet? Soe peugah han jeuet? Nabi Isa na mak, na ayah ke? Hana lahé ke? Nabi Adam mak geuh tan, yah geuh han. Lahé ke? Meunoe meunan secara adat, tapi hakikat Allah macam juga. Peue hana mak hana yah geuh jeuet lahé Nabi Adam jeuet. Kan tanyoe hana buat gét, hana bèk keu jeuet bukan muda daripada tadi orang cek nak jadi ini dua puluh. Harap lebih dekat. Secara adat, ureueng chik mak geutanyoe, ayah geutanyoe, nyan ureueng chik, ci deungoe ureueng chik, na turi ureueng chik. Na lom ureueng chik dua teuk. Toh ureueng chik, ureueng chik nyang jok aneuk geuh geutanyoe. Tanyoe agam nyang jok peurumoh geutanyoe, nyan ureueng chik, mak tuan, yah tuan. Keu nyan kok hék geuh bak jaga aneuk geuh. Aneuk geuh nyan laén inong duku, manyak kon geujok bak sikula. Geujok bak beuet. Aneuk nyan hanjeuet meukeunong angén pih. Aneuk nyan hanjeuet sakét. Geubloe beudak, geubloe bajèe lagak-lagak, geubeutari aneuk. Dudoe ka jiacok nyan. Umu 20 thon kadang-kadang ka hék 20 thon. Geupeulop salon aneuk, geucukôp lagak moto, hanjeuet geuteupèh angén pih. Geujok tanyoe, syok tameukawen. Bak gobnyan hanjeuet teupèh angén, teuh bak tanyoe pumpa-pumpa watèe. Ya kan? Oh, ya, ya, ya. Watèe ngon yah, hai keunong nyan leubeh beudak meuhai geupakè. Ya kan? Beudak meuhai geubloe lé mai. Asai geubloe lé mai beudak meuhai nyang meuhai tu lhèe reutôh ribèe. Wardah. Teuh bak nyoe ka Wardi keunoe. Watèe rumoh reujih ngon silop tinggi teuh ijak, sa meuceudot, teuh trok teuh ngon swallow siblah teupeu. Siblah swallow, siblah Jepang, meuluan, meuluan jeulaih. Meunyoe meunan geucok, geujok keu nyoe. Meunyoe meunan mak teuh nyan mak tuan mak teuh. Ayah tuan nyan yah teuh. Meusti teukeudi yah mak tuan nyoe meuninggai lakoe geuh. Itanyoe meuninggai peurumoh. Berarti keu ka aneuk, aneuk nyan ka meuninggai. Di ipat mak, mak tuan keu ka hana lakoe. Jeuet meukawen meulintèe ngon mak tuan. Ha. Sampai pajan hana jeuet meukawen. Sampai maté teuh. Meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu mak teuh ngon keu mak tuan saban. Beutingat. Beugöt ngon mak tuan. Keujeuet meunan cit droe aneuk laén nyang beutingat ngon keu mak lakoe. Beutingat keu ayah tuan. Maka na watèe-watèe teuteuntu keu malam raya nyoe meudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe ka neupeuampon desya mak ngon ayah lôn, neupeuampon desya lôn, ya Allah, neupeuampon desya mak tuan lôn, ya Allah." Gata lakèe gobnyan, ya Allah, dan Tuhanku, watèe ka geujak bak lôn, tapi na deungoe lôn mita gutèe. Jadi, dalam doa keu mak tuan, tatamah keu yah tuan. Meunyoe ka neupeuampon desya mak tuan lôn, ya Allah, bèk tuwoe neupeuampon desya yah tuan lôn sidroe teuh. Raja manusia gobnyan, ya Allah, kôb gèt akai lhèe goe kamoe mè, kusabé gobnyan peutrôh. Peue nyang hawa kutinggai kupeugah, ya Allah, watèe kupeugah bak lakoe ku, watèe kupeugah bak abèe hana pulsa. Meugeupeureumon that, tapi ayah tuan lôn, ya Allah, peue nyang kuhawa ku. Hana i gampông nyoe geumita gampông jih, hana bak droe geujak bloe, kôb gèt akai ayah tuan lôn, ya Allah, neupeuampon desya gobnyan. Ayah, meulumpeue gobnyan dum nan gèt akai jameun, ya Allah, kon ngon aneuk huköm kawén ngon gobnyan. beutôi. Ureueng syik nyang peuseulamat geutanyoe di akhirat. Nyan keuh gurèe. Nyan ureueng syik, nyan nyang beutôi ureueng syik. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hai. Ikheun lé, geukheun lé ureueng awai. Gaséh ma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon 'oh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Gaséh ma 'oh dapu. Mak tanyoe sayang that nyoe dapu. Nyan dapu tanyoe mak tanyoe hana peue-peue nyang keuneuk pajoh bu. Bèk tuwoe pajoh bu. Beudak pajoh bu. Lakèe pruet bu. Nyan dak geujak bak dayah ureueng inong lagèe nyan. Meureumpok ngon sinyak, jak bang meureumpok sinyak, umat jaroe geucok. Entah nyang maju. Kenapa dia pajoh bu lewat inong? Ya, ya. Dia kata, pajoh bu, kan, oh, dak pajoh bu, kan, pajoh bu, kan, dia kata. Kenapa pajoh bu lewat inong? Apa dia ke, ni jemur, ni jemur pajoh bu. Kan, oh, pajoh bu. Ada mudeh, yang tu, dah, kabu. Nak ka puasa uroe nyoe, nak sehat keu uroe nyoe. Nyoe kan bu dia. Itu apa pajoh bu? Bu, orang tadi orang pajoh bu. Peugah macam kat bu. Ibu ramai, nak kah nama. Kamu kan kecok main. Lama dah. Jangan ya, itu punya buat pukul. Itu pukul lah. Ya. Memang gaséh ma 'oh da. Gaséh du 'oh rambat. Ayah geutanyoe keu mat terai, terai bu. Apa tu? Tengok apa dah? Ya, ya pula. Apa yang terjadi? Nama kena jak ya? Honda na minyeuk kan? Na péng kan? Bak kabong minyeuk lé. Ha, kita kan na péng kajak eh. Kajak di telok di polisi, hana meununjuk péng polisi, empat péng. Jadi, ulôn ayah tanyoe nyan lagèe begitu. Gaséh ayah. Rupanya gaséh ngon 'oh kubu dulu. Kubu tengah. Itu minum kalau main kalau kau. Nyang mita peugah lôn ngon kubu mana malam ini mereka gelisah. Tapi trok di kubu icok mayat di gulam, mayat kubu juga. Trok kubu, trok kubu ilong jadi preh, belum, belum, belum. Ini di mana jadi? Nyan meusti jeuet tapeugah haba takheun, angkat inoe seumalam. Oh, nak lima ni. Paléng-paléng lé iduek, lé ipeuduek kubu lé idang bak lawah, iduek sampai kubu, iduek sampai, sampai selfie, eh. Oke. Telah berpulang ke rahmatullah, seorang penyanyi kondang Aceh, Teungku Abdul Wahid. Ini lagi kuburannya, guys. Ah, guys. Pak Ges belum, mari tadi. Bukan? Meunyoe hadirin yang berbahagia, gaséh ngon 'oh ku, tapi gaséh teungku troh akhi. Balok lam kubu, tanyong di malaikat, "Man rabbuka?" Apa dah sebut? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Tapi peugah haba jaroe watèe. Tapi peugah haba gaki macam. Ngon peue sabab? Ai keu ngon amal. Allahu Rabbi. Barô jeuet teuseubut Allahu Rabbi. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu Rabbi. Barô jeuet takheun Allahu Rabbi. Beuna wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu bin nafsihi wahdaniyah qudrah iradah ilmu hayyah sama basar kalam qadirun alimun sami'un trok bak mutakallim. Mutakallimun. Jeuet nyan barô jeuet takheun Allahu Rabbi. Allah Tuhan lôn. Itu nyoe jeuet nyan, kon pat jeuet nyan, soe tukang peurunoe? Nyan keuh gurèe. Meunyoe meunan sini meutuah, gaséh uma 'oh dapu, gaséh du 'oh rambat, gaséh ngon 'oh kubu, gaséh teungku troh akhé. Nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan beugöt ngon ureueng chik, beugöt ngon gurèe. Ho gata nyang na bak dayah, kadang malam singoh, kadang kapri. Nyan sigohlom woe, beudôh jak mumat jaroe ngon abah mandum, lakèe meu'ah dosa. Nyang agam-agam nyang pernah ka tuwoe silop abah. Tinggal di Jawa ulai, oh, bro, kan. Gara-gara aneuk miet nyan nyang na tinggal di manoe ada abah. Ibarat dendam silop nyan ibu. Nah, lah kalau memang udah nunggu balik. Lakèe meu'ah, ya, ya. Meunyoe göt ngon abah, meunyoe göt ngon gurèe pimpinan, beugöt ngon peurumoh pimpinan. Nyan meunan jak beuet. Lôn kalon teukesan that saboh nunggu bak Facebook. Lôn kalon di Jawa tu. Sidroe ulama di Jawa, rupanya teubiet santri lam dayah, teubiet santri lam dayah nyan. Rupanya trok keunoe ié mandum ku ié. Ié nyan kon pimpinan dayah, pakon aneuk pimpinan dayah, ubé teuk idong ubé aneuk abah keunoe. Idong uroe aneuk nyan, mandum ié ulôn kuyak umat jaroe icôm bak batuk. Aneuk nyan icôm batuk. Ya. Abu di Paya Pasi mi geubeuet bak Abu Lhok Nibong jameun. Aneuk Abu Paya Pasi ibeuet, aneuk Abu Lhok Nibong ibeuet bak Abu Paya Pasi laén nyan. Ya, jeuet bak Abu Paya Pasi lom Abu Lhok Nibong. Nyan Abu Paya Pasi deungon geuseumeubeuet, deungon geuseumeubeuet. Lewat aneuk inong nyan, aneuk Abu Lhok Nibong lewat, sinan, ya, mubloe dah, sinan, lewat. Nyan Abu deungon geuseumeubeuet, beuh, geudong, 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 lewat ju inong nyang geudeh, sinan. Rupanya aneuk Abu Lhok Nibong aneuk gulée. Meunyoe ureueng hebat, sinan, dia duduk Abu lewat, dia geudong, geudong, zi lewat, lewat, weh, weh, weh. Nyan ban keuhormat, nyan Abu ka keramat gobnyan. Macam apa dalam gobnyan? Beusayang teuh keu aneuk gurée, aneuk gurée beusayang. Bèk sayang keu abah, abah sayang watèe hana abah, aneuk abah bang punyueng. Hanjeuet keunan akai. Nah, beusayang, beusayang. Inoe keunan inong-inong beudôh mumat jaroe mandum ngon umi nyan lakèe meu'ah. Nanti pura ka jép jimasak bak umi nyan kueh keunan umi. Ikah ka jép-jép mantong ka mudah mutamon inan tong ka. Nah, beudôh lakèe meu'ah bak umi. Beudôh wa umi lakèe meu'ah. Nah, bunoe abah jak jok piala keu awak droe, keu Syam jok piala. Mumat droe mandum jok piala. Aci balah sigoe-goe kan awak droe geupeugah piala jok abah. Na ingat nyan. Bèk jok piala, ci beumeunan ukeue. Peugah saboh, meunyoe abah jak jok hadiah keu geutanyoe, tanyoe tapeugah hadiah cit dari tanyoe. Abah jok hadiah kamoe keu droe. Kamoe hana balah jaga droe abah. Deh abah butai dalam. Bèk jok kitab abah, inan dum kitab. Tiket abah. Tiket pun? Tiket jak umrah. Masya Allah. Awak kan luar biasa. Ibu bawa ilong ke kita. Sini mikir. Ayo, tiket semua tiket umrah. Mesti tiket umrah penuh 20 juta, 25, 25 juta. Meunyoe awak kan punya ramé ke 1 juta leubeh, lulak pèng. Meunyoe dum ngon ramé, hana meucéh 1 juta leubeh, 500 sapo, 500 leubeh sapo, kok jai pèng. Bèk 500, 200 leubeh sapo, nyang dum ngon ramé, na tak sép pèng nyan. Nyang meunan ju leupah, hana tiket jak umrah. Masya Allah, biar tak akan. Meunyoe na di pulang nyan, lu baru bubut. Mana bubut? Dia baru bubut. Lôn 2014 lôn jak u Tanoh Suci. Trok u Tanoh Suci, udép lôn telepon sabe-sabe. Thon telepon, aduh, thon. Abi lôn, lôn telepon, pimpinan dayah. Abi, Abi, neujak keunoe, Abi, gèt, gèt, gèt. Teumpat lôn ikeue makam Ibrahim, lôn preh droe, Abi. Gèt, lôn jak keudeh lam padang Arafah, bak teungoh padang Arafah lôn dong. Abi, lôn lam padang Arafah, Abi, teumpat lôn, neujak keunoe, Abi, sabe lôn hai banyak. Lôn mo sabe. Rupanya 2014 lôn woe Tanoh Suci, lôn jak dakwah mapui tiep malam kujak dakwah. Oh, hèk kujak dakwah, kusapat pèng. Pèng droe nunjuk kusapat, kusapat. Nah, nunjuk kusapat, dudoe kubeurangkat lom kujak umrah. Ipat ngon kubi, teumpat ngon ayah jadi lôn jak. Lôn ba gurèe sidroe pimpinan dayah. Lôn kheun bak abi neujak warak. Hana pèng Wahid, hana payah pèng abi, neutijik tilok mantong. Tilok neutijik lôn bayeue, tiket bulat kubayeue lôn, lôn peuurusan bajèe-bajèe lôn cok. Lôn cok geuh nyan lôn mat bajèe lôn trok warak peudeh Meukah, lôn puwék-wék keu Ka'bah, lôn peugah hinoe lôn hôi lôn jamu. Geumo beu raya, geukheun ma Wahid, ma gabi, ma balah jasa droe. Nah, lôn hai balah jasa nyan. Sampai watèe kamoe tawaf, geukheun neujak droeneuh itong Wahid, neumeudoa beuraya su lôn kheun amin di likot. Oh, man, oh, lôn. Nyang krot gobnyan gurèe jak ikheun, tapi bak lôn geumeudoa. Lôn baca doa beuraya, beutôi kheun, amin, amin, geunyai likot lôn seutôt. Lôn ba gobnyan, woe gampông hana trép, dudoe ka, woe bak Allah. Lôn deungoe ba Tanoh Suci. 25 juta watèe nyan jak ngon travel, ngon Covid di China. Apa, apa? Ada nak bayar, bayar kan? Nyan, lôn ba gurèe, sidroe kuba gurèe. Ma awak ka ramé-ramé, hai ka bayar dia. Oh, oke, awak ka ramé. Nyoe ka lheueh aku kheun awak beuet tu, tapi nyoe lôn peuseumangat awak droe. Beutingat meunan, itulah orang tua. Meunyoe meunan, meunyoe seunang ma ayah di aneuk tuah bahagia udép, seunang mak tuan, mak tuan teuseunang bahagia, gurèe beubèk teupèh gurèe. Lôn ubé na dayah ka lôn jak, mulai Darus Saadah na lôn jak beuet-beuet, Darul Huda na lôn jak siat, ada nyang Darul Istiqamah bak dayah gampông lôn. Meusaboh gurèe teungku hana nyang beungèh keu lôn. Mandum seunang até. Mandum nyang ka meuninggai-meuninggai, mandum seunang até. Uroe nyoe na gurèe lôn sidroe teungku, mantong nyan pimpinan dayah. Aneuk geuh sama dengan mandum jam. Tanyoe na ureueng beuet Samalanga mungken neuturi Teungku Akhi nyan, ayah Teungku Akhi nyan gurèe lôn. Nyan meusti meurumpok lôn, meusti lôn jak bak dayah nyan, aneuk-aneuk lôn jak bak dayah nyan. Meusti lôn jak meurumpok ngon gobnyan, hantom pernah geumat-geumat jaroe lôn. Lôn jok jaroe han geupông jaroe lôn. Meunan asai keu lôn syam pasti geuteugoe lôn. Geuwa ju lôn geucom lôn, geucom. Hantom pernah geumat jaroe lôn. Nyan pih meunyoe tinggai. Hék lôn jok jaroe lôn, geucom. Syam geucom ju lôn. Nyan seunang até gurèe. Nyan keuh modal udép seunang bahagia aneuk dua. Beugurèe beuseunang. Nyan deungoe? Nyan keuh meunyoe ka suci nyan baru tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Tuhan nyoe geutueng dalam bulan Ramadan. Hadirin yang